PHLC तुमके laputot lun pen lam ning je choche sport si tumge ka humri dam adim si kelang dam la si non development pudak ning kan ko ane dolong we non ning kreng hosila puke damun cholo non mo barla hot ke lake ininga don pu la si muhet jong ladak a local tumlo dak aprang man ke do bari tum nang thanon lo mo PHLC jong se hadet lote dolong nang piwek nai sar pusi nang ke thanon la si hailote pida piwek pu ladak bang dolong don pipet po la pen somar dam han loge charlia farman la pen hithi borwa ke damia phan la pen ladak un bolo dang de RCC brisan si pinai busini lihin ben me jong pon lo athema adim ke meo ke di hapu ingjong bot la pen bari pipine da me sa kheti la pen kowe pipine an ingchuk lo asi mesen adim bangke asi development alam ke bat lo itum difu pen kilometer thom ben download itim theklong lo ke di development pulo dang de tawar ke hada ke otto tum dang rong se set chatting ni ada si therak re pote BJP alidar tum bang pachipin dak bom nang seta rat ke bang amek to ko lule der made di la si noneli tum ga chuning ria bang ke kar biang long arat lunang nelo lapen BJP government tum non apo last moment hosi hemprek pu ame thang tum si central long tai ni tan lo state long tai ni tan lo lapen non ladak district long andala tumlu lapen ki pi pute pider unlu seta ane siha jong assembly long thelong lo di hala appoint amokha kapur hi de itum kwan se quality doma be ma theklong lap lo di bang bodo MLA tenging nek don hinghang lo dak karbi MLA tenge ko piloma bodak se true reading osomar ABC charli ate polo tangte la sonsona hempre ke ngen kan poketa lage lile lo akhil goi phana ke hai Sibsagar MLA akhil goi ke hai phan bange choroing tung athema alangli 6 schedule concept bang chini lo lapen Muhammad Hidayatullah former Chief Justice Supreme Court kaning jalam 6 schedule is a constitution within the constitution busalangli ninje ponlo isi bharochari aron arlu isi aron so ba schedule tribe tum phani si kapin chong pi aron busi ninje pon la ke klar dakalam lo lapen panchar alam tame non he jong la MOS sahut asong trok tum MOS lamdon ka chitok pen la Karbiang Long Autonomous Council of Hantang Kanang Loja Kong 280 po puthak ta thanun lo je 280 penjong si tangka nang lurong pulo tangte lake panchayat aphan tangka ki loja kong minak lo asi Autonomous Council pulo te itum angdeng masing tuipik panchayat pote ke lake village level autonomous level pen village level la difference lang tha autonomous pulo tangte mohet pulo 5th schedule alam lapo lang leke munda akhai pen lo 5th schedule long lang lo pulo tangte itum haladake law making aja kong habe sitame longle phelang bangke la tumta non tribal tribal hian jansi chejorlong chojila pe non tribal han jorlong le la si hala tumke advisory council pusi dolo sitame itum Karbiang Long Autonomous Council bangke itum ke law making power do itum me thang council ben ja kong do posi non ilitum 280 pe na bangke itum dengdu de nai pusi Kehai okhil ga goi Sibsagar MLA tami than pachini ponlo lapen lake mesenalam lo jara sonle claim is the article 275 one ating bensi tangkanang lunang pu lapen haladak 275 aber purhipli lopulotang ta aber si ke article 244 e alam ta ke tokpondu non article 280 long mangke autonomous state mate article 244 e alam ta thang ta ke tokponabe ta see what the government is trying to convince the people of Karbiang Long and Dimahasao is that if we implement article 280 it means that we are implementing panchayat provision. So especially with the hill tribe people living in Karbiang Long and NC Hills should reject article 280 and rather we have to welcome article 275 of the Indian Constitution. Thank you.